Un biaha mas avp y Futuro a rechasa e mocion. Nan a vota contra di e mocion aki. Sinembargo, avp y Futuro a bin cu mocion number dos. Aki nan. Mocion number dos caminda cu e ta practicamente igual cu e mocion number uno di PPA. Y den e mocion number dos aki, Honorabel Miembro di Parlamento, Señor Otmar Oduber, como e unico miembro di fraccion di PPA, a vota na fabor, a vota pro e mocion number dos aki. Pakico el a vota pro e mocion aki? Pa mustra madurez politico cu nos mester tin riba e pais aki. Pa mustra cu un mocion cu e ta bon aunke e ta bin fo'i di coalicion of e ta bin di oposicion, si e ta bon pa Aruba, nos ta sostene esaki. Ya, pues esaki ta e di dos punto pa loke ta e mocion di PPA y e comportacion di nos Parlamento y tambe e sosten di PPA pa loke ta e mocion number dos cu a wordo pasa.